Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, aijja 24 tarík, 9 mac 2025. Alhamdulillah, Arakan zobinor bútore Mog bagi loiyóre aijja 127 din foijjonto lorai goríyore Rohingyar koumor azadi hásil goríballa buliyóre Mog bagi terrorist group ókkolor ze gáñti ókkol asé, inore mariyóre, kobza goríyore fura duniyare deháiye, alhamdulillah. Mor Rohingya koum ókkol, yián buzí loiyó onora, añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununi, añára azadi hásil goríballa buliyóre, añára Arakan zobinor moijjé zaga ba zaga lorai gorí de, añárattú ar honó moksud nai, Abu Ammarottú ar honó moksud nai. Sirif Rohingya koumor azadi hásil goríballa buliyóre, yián fura duniyare zanai didde. Toi ótolla añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír, alhamdulillah, añára Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununire dilor sáte muhábbot goródde yián, aijjó dilor moijjé asé muhábbot asé de yián, onora zahér goródde yián, onora dilottú zahér goródde yián, añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír. Acá gorír de, añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununire hámic kom, hámica Allah taala ede dilor moijjé muhábbot, zar dilor sáte dua goríballa toufik douk. Yar bade añí fura Rohingya koumore yián zanai dir, añárar amir Abu Ammar Jununiye añárar Arakanor zobinor bútore ze nezam, ze tortib, ze tokisima niki raikké, alhamdulillah, Allah taala toufik loiyóre añárar nezam hámic kom Allah taala ede añárare kaim rakíbo, ar kaim rakíbo incállah. Yar bade añí Mog bagi e terrorist group ókkolore zanai dir. Mog bagi e terrorist group ókkol onora zani loiyó. 16 taríkottú loti lorai cúru óiyore aijja 24 tarík foijjonto. Alhamdulillah, onorar ede zaga tuwai no for, onorar lac ókkol ede tuwai no for. Añí onorare zanai dir, sinai dir, onora zaiyóre onorar foñsa lac ókkol zaiyóre fere liyano goi. Jongyo, Cholong, Ngette, Kiyaye, Waileso, zaga inor moijjé, alhamdulillah, lorai jari accíl, onora foñsa lac ókkol, onora ede here, aij foijjonto asé, onora zaiyóre, onora lac ókkol tuliyóre liyano goi. Onorare zanai dir, buzai dir. Yar bade zin onora Mog bagi ókkol zaga bo zagattú onora aiyó, alhamdulillah, beci kúci hotá. Añára beci kúci óiyi, onora añár moijjé, añárar loi lorai goríballa buliyóre. Te ótolla onorare zanai didde ki, onora aiyó, añára aiyó. Incállah, añára Arakan zobinor bútottú Bangladecor cíyolo gíra odor asé, añára no faraiyum, cáhadot loiyum, incállah, Arakanor azadilla cáhadot. Añára honó hálotor moijjé tuáñrare ede asé, ei Arakan zobin iri diyóre añára Arakanor zobinottú no niliyum, incállah. Yián onora buzí loiyó. Lekin onora zedún niki lorai goittó aiba, incállah, onora dilor moijjé, niyotor moijjé yián loiyóre aiba de, onora wafes no zaiba. Ze niki zaga zaga lac ókkol foijjé, aijja yó ede ze zaga moijjé ede lac ókkol foijjé, moijjé, onora inda asé, endilla onorar hálot endilla óibo de, incállah. Onorare zeta Arakanor zobinottún zaito no diyum, yián onora buzí loiyó. Bangladecor moijjé yó beca beci zaiyóre ede Banglar BDR átor moijjé dóra háiye. Alhamdulillah, añára no loriyum. Añárar zedún niki zulum goijjó, maa boin ókkolor kobostán Arakan zobinot asé de, ede. Añárar mout ere óibo de. Añára Arakan sári ore honó hálotor moijjé no loriyum, no zaiyum. Yián onora buzí loiyó. Añí onorare yián zanai dir. Onora zin niki Rohingyar koumor bútottú duwá tinnúa group miliyóre ede asé, maijjé yián gor. Na, na, na. Duwá tinnúa zorurot no. ARSA jomat eggúa kafi. Abu Ammar Jununi jomat eggúa kafi. Onorare hótom goríballa, Rohingyar koumor azadi loiballa. Incállah, onora yián fúni loiyó. Onorare wafes zaito no diyum. Ze zagat tákiba, zaga zai zaiyóre mariyum. Yián onora buzí loiyó. Onorar gáñti lac foijjé asé, feñça goi. Añára zoruri no onorar gáñti rakón. Lekin onora ze honó zagat tákiba, añára azadi fai foijjonto añára hár hár tongé onora zate fúrai felaiyum, incállah. Yián onora buzí loiyó. Ar fúañre ze Rohingyar Mog ókkol asó, lorai goittó aiyó, onorare húciyari dir, akéri. Yar age beca beci hoó giyé, añárar amir Abu Ammar Jununiye hoiyé, onora e Mog bagi terrorist ore tán no diyó. En hoiyóre, onora lac ókkol fa giyé, onora húciyar ói zogói, onorar mout óile onorar thíkana hor óibo de yián, onora musolman óite gele onorattú zana asé, jahannam de yián. E bagi ókkol, tará lac ókkol foñta foñta foñsar bac ókkol tái no farir. Onora Rohingyar Mog ókkol zin niki tarár fúañre miliyóre añárar loi lorai goittó aiba, onorar hálot endilla óibo. Ótolla onorare húciyar. Arakan zobinor bútottún onora húciyar ói zogói. Yián onorare akéri last warning, first time, incállah. Yián onora buzí loiyó. Yar bade Mog bagi e terrorist group ókkol, onora beci cúndor gorí buzí loiyó. Onorare mikká no, onora zaga zaga moijjé endilla mortar ókkol mari mari ore onora zaga ókkolore kobza gorim, incállah. Onorattú dabaiyum incállah. Yián añárar zobin, yián añárar nai, añárar dec, añárar bafdadar bafdadar kobostán eçé. Añára Arkanor zobinottú hono hár zobin niliyó. Yián onora buzí loiyó. Toi ótolla ahér tin añí Arkanor zobinor bútore zedún etini koum ókkol asó, asóli Rakháin koum, Mog, asóli Mog ókkol, ziín báca Mog asé iín no, asóli Mog ziín asé iín, endilla Murung, endilla Samua, endilla Daina, endilla Sak, zedún asó, onora ARSA asé de zagar moiddé firi bábe onora soli faribá. Sibiling ókkolore ARSA ye hono háltor moiddé nuksan no fasa. Ar endilla Hindu ókkol zaga ba zaga onora zate zetún mone hoó etún moiddé zai faribá. Añárar torfóttun onoralla hono karfi nai. Onora mura fera ze hono zaga zaito só onora zai faribá. Lekin onora zanai dir, Mog bagi terrorist group ze hono zagat asé mura ferat, onora huciyar. Murung Samua ókkol asé inore mura ferar moiddé rep gorí ore maiyafuaindore beca beci mari félaiye. Mog bagi ókkol ze zaga mura ferat asé onora huciyar. Onora zaga moiddé zaite onora janor hótara asé. ARSA asé de zaga moiddé Arkanor ze hono zaga moiddé onora zai faribá. Lekin Mog bagi asé de zaga moiddé onorattú huciyari gora foribo, za foribo. Kiyólla tará mariyóre ARSA re dase, ARSA fire fore tuli dibo. Kiyólla duniyattú hóraf banaibálla buliyóre. Duniyattú hóraf banaibálla buliyóre nizor koum pablik ókkolore mari félaiye de beca beci Arkanor zobinor moiddé sobut ókkol asé. Zene ki añárar Rohingya koumore zaga zaga beca beci mari félaiye de asé. Tui asé lifi de. Onora Rohingya koum beci huciyar. Incállah, Allah toufik loiyóre Arkanor zobinor moiddé ze lorai cúru óiye, incállah, añára idin no diyum, añára azadi fai foijjonto añára lorai gorat tákiyum. E maraibár moiddé añára idin no diyum. Hár zaga zaga, yián onora fura Rohingya koume buzí loiyó. Ar hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.